La strage di Rupane Mamma, la guerra finì I fascisti signeri Tu papà, onorato allo Stato Dì, già, non torniamo più Dispersi avvorricati da qualche posto Dunne, non d'ordenuati Ci può portare un giro E lasciarci la macchina Ora, non è che obiettato Parrare, non è uscire diritto alla sera Tutti dicono Dalle cose che valevano stanno per canciare Ma l'ubbidinta La disperazione è ancora accada Dentro alla nostra casa Dentro all'occhio della povera gente E non le vuole lassare Stamattina Fuora da Pippi e che facciano aperto Tante cristiane Stanno andando con un cuore Che in speranza a cercare aiuto Dallo prefetto Magari Pippi può aiutare Tanto, un po' non fumo A domandolo pane Pasta e c'è paghiare Mamma Grazie che avresti con me Che oggi siamo meglio E anche se ho 17 anni Siamo lavorando con l'auto Per riuscire a lavorare Ma A quanto pare Nuno è nostro Ne vuole ascoltare Siamo armati solo di pensare E domani di fare Mamma Sta attellata mia Le soldate per arrivare Le soldate Sono armate Ma non penso che ne avessero a toccare Un altro non fu un no Non facciamo niente le male Mamma Dammi la mano E cerchiamo di scappare Che di sofforte A cominciare a sparare Quanto sangue Quante cristiane in terra Non è giusto Un altro volevo solo un pezzo di pane Per mangiare E non assaggi Assaggi dello pane Mamma Mamma Ma a te Non metterai Lassano a terra Non lo vedo Non lo possiamo offre Ma non è ghiacciato E forse ne parlare Con chiaccia dopo mia Ora Non sono più un solo O papà è qua E metterai la mano Mamma